Ai dibereng ho do eda anak ni tetangga i? Daong. Bapakna do hubereng-bereng. Hera na ganteng na rangko. Serius do eda. On berita hangat on. Hurasa holan ho dope na so mamboto. Angka parhutaon sude nga mamboto. Ai na elak las i do huroha makana hangat. Ai bege ma jo nian, asa niceritahon. Asa diboto ho. Hera na asing-asing pergaulanna do ba i luar an. I luar angkasa? Daong rojan. Ah, ba i luar an ma pokokna. Oh, alai tu luar pe imana marjengket do kan? Ah, hubungan ni jengket tu luar. Asing ni hatana, asing ni hata eda on, asing. Alai hera na adong cabe hubereng di ngingim eda. Pais jo. Ah. Vai. Nga ias? Ai ndang cabe hape, memang na kuning do ngingim eda. Sala mamereng au. Ah, mulak ma jo ate eda. Godang nai karejoku.